A hmasain kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Zofa Israel YouTube channel lo thlir ṭhintute le lo hlutsaka lo ngaina ṭhintute le subscriber zahawm tak takte chunga lawmthu ka rawn sawi a. Thiam le thiam lovin Duhlian ṭawng kan ti hmang hian thute ka rawn chhuah ve ṭhin a. Pathian thute le kan hriat tura thil poimaw awm apiangte ka rawn chhuah ve ṭhin a. Chu chu in lo hlutsaka, in lo thlir ṭhin avangin in hnenah lawmthu ka rawn sawi a. Mahse, tun ṭumah erawh hi chuanin keini Zofate zinga Hmar ṭawng hmangin thu poimaw tak mai, Mizoram pawn lama Hmar kan unau Hmar awmte, Mizo ṭawng hmang ve lo, Duhlian ṭawng hmang ve lo le hrethiam ve lo tam tak kan la awm a. Chungte hriat tur chuan Hmar ṭawnga Pathian thu le kan hnam chungchang thu, thu poimaw tak mai Reverend Doctor Zaichhawna ziak chu chhiar kan tum ve dawn a ni a. Hmar version a nih dawn avangin khawngaia min lo hrethiam tur le a lehpekah chuan a remchang ang zelin thu dang dangte pawh kan rawn post leh tho dawn a nih tih kha a hmasain in hriatthiamna ka rawn dil hmasa a ni e, ka lawm e. A hmasa takin Zofa Israel YouTube channel lo thlir hlaktuhai popo kuomah lawmthu ka hung hril a. Ei Lalpa Isu Krista lunginsietna zarin hun ṭhahai ei la hang chang pei leiin ei Pathien kuomah lawmthu ei hang hril bawk a nih. Chun hi hi Zofa Israel YouTube channel hi ei la hmelhriet ngai naw a lo ni khawmin, hang hmelhriet ṭan ei ta. Chun ei lo hmelhriet hlak a lo ni khawmin, ei ruol le paihai, ei pansak ei pantlanghai le ei hriet hlakhai po kha lunginsiet takin hang in-share dar inla, hang inthawn dar inla ti kha ei hang nuom a. A san chu sum le pai beiseina leia thaw khawm a ni naw a. Pathien thu le hlahai ei inhril tawn theina ding le a bikin eini Zofahai ei inthuruol theina ding le ei inhlawm khata ei insuikhawm theina dingin ieng ang thu le hla am a ṭul hlak a ti hi ei inhriet tlang theina ding a ni deu tak a nih, ei siemna san tak chu. Chuleiin chun lunginsiet takin la subscribe nawhai dam ei lo umna chun lo subscribe inla, a vel nawkahai khawm thu poimaw tak tak ei la hung insuo pei ding a ni leiin icon bell-a khan notification indawng zing theina ding khan all-a hai khan hang sie unla ti kha in lunginsietna ei hung ngen a nih. Chu chu el khela chun hril nawn taluo khawm ngai lovin a bik takin hi hi thil, hi hi thu ei hung insuona san chu hril nawn ngai lovin a ngirhmun ei umin ei hriet zing ta a. A bik takin eini Zofa ei ti tak elhai hi hnam tlawmte ei ni naw a. Eini tlangmi ei tihai ei hriet thiem thei ding zawngin Zo hnathlak ei ti diem eini tlangmi tam tak hmun hrang hranga umhai dam tuhin hnam buoiin ei buoi a, thisen tam tak khawm a luong mek a. Ei ngaituo chun lung hi a na vawng vawng el a nih. Burma ram a hung buoi a, Bangladesh ram a hung buoi bawk a. Chu chun Manipur tieng pang khawm nasa takin indonahai, inrunnahai a hung tlung a. Ei ram ri hlawka um Assam tieng panga, NC Hills tieng pang vela ei Zo hnathlak, ei Zofa unau Hmar umhai khawm buoina tuok naw ni ti thei a ni naw a nih. Tuhin a hung inṭan met met pei am ni aw ti ding hin a hung um pei ta a. Hi hi ka thuhrilna chun voi khat chu ka lo hril suok ta nghe nghe bawk a. Chu chu a ni lei chun mi hnam kara, mi ram kara hai ei um hrep hrep a, ei um dep dep a, tam lo te hin Khang ang khan hnam danghai mi zuom ei kai a, an mi zuom reng bawk a. Chu chu lei chun iengtin am ei inhlawm a, iengtin am hrui khat chalin kal ei chawi ding ti hi Lalpa inthawka thusuok a ni leiin, iengtin am ei inthuruol thei lemna ding le hlawm khatin ei um ve theina ding le hrui khat chala kal ei pen theina ding chun hi hi thu le hlahai hi lo hang ngai inla, lungril le ti tak zetin ti kha ei hang infiel nawkna a ni a. A san chu mi hnam kara ei um dep dep a, hlawm te tein tam loin. Chu chu lei chun hnam danghai hin hnam hlawma an mi ngai a, thil thaw thei lo khawm hin an mi ngai bawk a nih. Chu chu lei chun a bik takin eini hnam le ram hin thisen nasa tak a suok tain ei tuor ta bek bek el a. Hienghai khawm hi tuhin ei la lulul zing a ni lem chun hieng neka nasa khawm hin ei chunga hin Lalpan kut thlak naw ni ti thei a ni ṭhak naw a nih. Chu chu lei chun a bik takin eini maw, eini tlangmi umna taphawt hi a la hung buoi pei a ni chu. Burma kha hung buoi hmasak taka chu zoa chun Bangladesh-a eini unau umhai khawm an hung buoi nawk a. Chu chu zoa chun Manipur a hung buoi nawk a. Chu chu zoa chun ti ding la um pei a nih. Buoi raw se ei tina ni lovin, tuta hmabaka la um pei anga um chu Assam tieng pang khawm hi hung buoi naw ni ti thei a ni ṭhak naw a nih. Hlawm khatin ei um naw a ni chun hnam dang kara hin ei um dep dep a, hi hin nasa takin hnam danghai zuom ei hlaw bawk a. Hieng anga ei um pei hin chu an mi chim ral ding a ni a, chuongchun ei hnam hi a la mang el thei dingin a um a nih. Maw, ei nunghak ei naupasal, ei naununghak, nuhmei pasala innei pawlin khang khan hun sawt naw te hnunga chun ei hnam khawm ti ding um thei lo khawp hin hnam danga ei inchang zo thei ding angin a um ve tlat el a nih. Chu chu lei chun Lalpan tuhin inhlawm khata uma rorelna le maw khawsakna kawnga ngaituona hmun khata ei inhlawm ding hin Lalpan a mi dit a ni ta. Chu chu lei chun hnam hlawm ei ni naw a, hnam thilthawtheina nei lo ei ni bawk naw a, hnam ropui tak ei nina hi suklang le khawvel hrieta puonglanga um thei lemna ding chun vawisun ni hin unau dit tak ei inhlawm a, Zofa ka nih ti hi ei hril vawng a, Zofa ei nina hi ei pawm tlang a ṭul a nih. Tuhin tu thei da ding ni lo chun Hmar kan nih hang ti ṭal inla, pakhatin Ralte kan nih hang ti ṭal sienla, chu chu pakhatin Paite kan nih hang ti ṭal sienla, chu chu hnam chi te tea inbum khawm khan iengkhawm umzie ei nei thei chuong naw ding a nih. Chuleiin chun khanghai po po inchun khawm khan Zofa ka nih ti khan Zofa chu an lo va tam ngei de. Assam ram an um bawk, Manipur an um bawk, Bangladesh an um bawk, Burma rama hai, Myanmar rama hai an um bawk a, Mizoram khawm an um bawk a, Australia rama khawm an um a, USA rama khawm an um a, an lo va tam ngei de ti hi mihai mi hriet dan ding a lo ni a. Chu taka chun Lalpa program indik tak kha sukpuitlinga um thei ding chun tuhin Lalpan nang le kei hi a mi nghakin a mi thlir zing a nih ti hi ei hang hriet dingin ei hang dit a nih. In hnam kan hnam, in thaw dan kan thaw dan ti ta lovin tuhin hnam khat chalin inlungruol taka kal pen dan, kal chawi dan ei ngaituo tlang naw a ni chun hnam danghai hin an mi chim ral pei ding le hnam danghai zuomin ei um pei ding a nih a, thisen tam tak hi ei la luong pha ding a nih ti hi hre thar ei ta, ei unau thisen luong ta tam tak hai khawm hi ei ngaituo chun lung a na a nih. Maw, a Hmar hnam bik ei hang tina a ni nawh. Eini Zo hnathlak ei ti hai, Zofa unau tam tak hai thisen hang luong hai dam hi i thisen an nih. Maw, chu chu lei chun ei ngaituo chun lung a na a nih. Chuong anga inthuruolna ei nei naw a ni chun hieng neka nasa khawm hi ei harsuok theina ding le ei inpumkhata ei inhlawm khat theina dingin hieng neka nasa khawm hin Lalpan ei chunga rorel naw nih ti thei a ni naw a nih. Chuleiin chun tuta ei tuor ta chin le tuta ei pal tak china hin har zai rel ei ta. Unau lunginsiet takin Lalpa hmingin ka ngen che a nih. Kan hnam, kan ram, kan thaw dan, in thaw dan, kan chi, in chi ti ding ni lovin hlawm khatin um ei ta. Zofa ka nih ti hi hang pawm thlangin hriet thiem zai rel ei tiu ti hi vawisun ni hin ei hang inchah mawl mawl a nih. Chuleiin chun a ni naw le vawisun ni hin ei hang hril tum tak el le ei thil tum tak el chu, chu chuong ringawt chu a ni naw a. Zofa ei nina san ding chu khaw laia inthokin am ei hriet chieng ding, ieng hnam am ei ni a maw? Hmar ka nih ei hang inti a, pakhatin Lusei ka nih ei hang inti a, pakhatin Ralte ka nih amanih, a ni naw le Paite ka nih, a ni naw le Thado ka nih ei hang inti ṭal khan, kha kha ei hriet thiem naw lei khan, hnam chi bing te te indona khawm kha a lo suok a, inrunna hai khawm kha thil liem tak hnung hang hril ang chun ei lo buoi rawp hlak a nih. Amiruokchu ei hriet thiem naw lei khan unau le unau, sungkhat le sungkhat kha ei lo indo char char hlak a nih. Amiruokchu tuhin chu Lalpa remruotna hung tlung tak lei hin unau ei ni a, thisen khat, thlatu hmun khat, thlatu thubul hmun khat vawng ei nina ei hriet chieng theina dingin tiin lekhabu hang tiem dawk ei tum ve a nih. Hi hi lekhabu hi a sa ve a, ṭum khata hang tiem zo vawng thei ding a ni naw ding leiin, iemani chang, a hun remchang ang peia ei hung insuo tum ding a ni leiin, lunginsiet takin notification bell kha in lo on naw a ni chun, ei ngaizawm thei naw ding a ni a. Chu chun a bik takin hi ziektu thuhma ang deuin, self introduction ti ang deu khan hang hril lang ka nuom a. Hi hi lekhabu hi a hung suokna ṭawng tak chu Lusei ṭawng ei ti Duhlien ṭawnga inthoka ziek a ni a. Amiruokchu a ziektuin i piengpui ṭawng, i unauhai, i Hmar ṭawng hmangpuihai khawma awlsam taka an lo hriet theina dingin inlet la, insuo ve rawh tina hi thu, phalna thu a mi pek leiin ei hang ziek a ni a. A ziektu chu Doctor Reverend Zaichhawna Hlondo a ni a. Ama hi Aizawl Chaltlang Lily Venga khawsak mek a nih. Chun ama chanchin tawi tawite hang hril ka nuom a. Ama hi missionary-a bul lo ṭan ve a ni a, Lalpa nasa takin a hmang ve a. Hi Cachar rama hai dam le Silchar ti lai vela dam, a ni naw le India ram hmun hrang hranga hai khawm a lo thawk ve ta a, Lalpa nasa takin a lo hmang ve a. Chu chu el khela chun USA hai khawm rawngbawlin pastor-in sin thawna hang lo hang nei ta a. Chu chu el chau chu ni lovin England rama khawm hun tam tak, kum 10 tam tak hai pastor-na sin thawin, missionary sin thawin hun a lo hmang a, nuhmei nau le te hai le in le lo intuok le felfai takin intodel taka hringnun an hmang lai chun, kum 2016 vela inthawk khan Mizorama kira hnam inpumkhatna a rawngbawl dingin Lalpan a ko suok tlat leiin England rama chun inhawi ti takin khawsakin in le lo le car le motor le inhawi ti takin mi khawsakna hai ang phakin lo khawsak sien khawm, chuonghai chu thlahlel thei lovin Mizorama 2016 khan a hung kirin 2018-a inthokin hi hi rawngbawlna hi Mizorama hin a hung ṭan ve ta a. Chuleiin chun a Mizoram sung chau ni lovin khawvela eini tlangmi um po po hai kuoma rawngbawlna hi tuhin Lalpa hratna ringsanin chu chu rawngbawlna chu kan la fepui pei a ni a. Chuleiin chun ama lekha ziek Lalpa inthoka a dawng el chau ni lovin eini hnam, ei ṭobul hi khawlai inthoka hung inṭan am ti hi ei la hriet nawna tam tak a um ve, ei hriet chieng naw. Ei lo hriet hlak hai khawm ning a tih. Amiruokchu ei hnam ṭobul hung inṭan dan ei hriet chieng ta ei ti a ni khawmin, vawisuna tu ṭuma ei hang tiem lang dinga hin ei hrietna kha a lo chieng am, a lo chieng naw am, ei la hriet ngai naw khawm ning a ta, ei hriet hlak ta khawm a lo ni el thei. Chu chu ngun takin, lungril le ti tak zetin, serious takin lo ngaithla dingin ei hang indit mawl mawl a nih ti kha ei hang hriet dingin ei hang dit a nih. Le, a lekhabu hminga ding chun Tu dang kan ni lo, Zofate kan nih ti a nih a. Ei Hmar ṭawnga ding chun tu dang khawm ei ni nawh, Zo nauhai ei nih, Zofa ei nih tina a nih maw. Hang ti mawl mawl ei ti, lekhabu tiem hi an taka ei lo tiem mawi nawna a lo um pal a ni khawmin, kha kha in mi hriet thiemna ei hang ngen sa bawk a nih. Bung khatna chun ei Lalpa Isu Krista khawm khan tu am a nih an mi ti a, tia a ṭhuoihruoihai an dawn khan, an dawnna inthawka ei hang hriet dan chun, an lo hriet dana inthawk dam, a khawsak dana inthawk dam le an ring thu dama an dawn a nih ti chu ei hriet thei a. Mihaiin an lo ti danhai dam le an dawnnaa chun an dik naw naw a nih ti chu ei Bible-a inthawkin chieng takin ei hang hmu thei a nih. An leh nangnin teh tu am ka nih in mi ti a, tia a zirtirhai an dawn ruok chun, Peter chun, Krista Pathien hring Naupa chu i nih tiin a hang dawn nal thei a nih. Mathai bung 16-na chang 16-a khan ei hmu a nih. Chuong ang chun eini Zofa, Zo nauhai khawm hi ei nina tak sui suok ding chun khawvela hnam danghaiin tu ham an nih an mi lo ti hlak a ti hi ei hriet chieng hmasa a hung ṭul ta a. Chun kum tam tak lo inhmang ta, ziek le tiem khawm tiem thei ta lo, mani thlatuhai chanchin khawm sui suok mumal thei ta lo ei lo ni ta leiin, mihaiin an mi hmu dana inthawk dam, an mi lo hriet dana inthawk dama sui ngawt naw chun, sui dan khawm um ta meu lo ti thei khawp ei lo ni ta a. Hnam danghaiin chi hrang hrangin ei hnam mizie dam, ei khawsak dan dam an lo sui a. Chuong an lo hmu dan le an lo sui le an mit ngeia an hmu dana inthawk chun ei chanchin an lo ziek tahai hmu ding tam tak a um nawl a. Chuong zieka um ta sahai chu an dik le an dik nawnahai chu ngun taka suiin, chuong zieka um ta sahai chu an dikna le an dik nawnahai chu ngun taka suiin, an dik thei dan ding ni awma ei hriet dan ang takin ei hang sui dawk tum ding a nih. Chun ei chanchin ziektu le suitu hmasahai, mithi hmasa khawtlang mi sap le vaihai dam chu an lo ni tlangpui a. Tuta ei thusui a hin a tum tak chu Zofahai hi tu ham ei lo ni reng a ti hi a ni ding a ni leiin, mihaiin an mi lo ko dan le an mi lo pawm dan kha ei pawm ve le ei pawm ve naw ngawt thei khawm a ni naw a. An mi lo ti danhai chu a ni thei dan ding le a ni thei naw dan ding dam chu sui suok ei tum ding a nih. Hnam danghaiin ei hnam hming nia an lo hril hlak chi hrang hranghai le an lo hril kum le a hriltuhai le an lo tina san chu ieng lei am, ieng leia an lo inbuk am a ni a tihai dam chu sui suok hmasak ei tum phawt ding a ni a. Ei sui suok tum tak el chu ei hnam hi a tir taka ei hnam nina indik tak chu ei sui suok tum ding a ni leiin, a hnam chi bing te tehai chu ei hrut hman naw ding a nih. Hieng a hnuoia ei hang tarlang pei dinghai hi a ziektu le a lo inbuk hmasatuhai am an nih, a hmun ngeia van hmupuia an ṭawngbau ngei hung ziek lang thei ta lo ding tam tak an lo um nawl ta ti kha chu ei hriet hmasak dingin ei hang dit a nih. Iengkhawm ni sienla hi thuziek le hi thu suina hi thu bel chieng dawl ngei a ni le a ni naw khawm chu ei hang sui pei phawt ding a nih. A hmasa taka dingin Chinlai ti a nih. Mihaiin an mi lo ko dan a ni chu. V. Lunghnema chun BC 1600 lai vel khan ei pi le puhai chu China rama an lo khawsa ta a. Chuonghai chu China-hai chun Chinlai tiin an lo ko hlak a nih. Chu chu mi thar tina a nih. Ei pi le puhai chu China rama pieng le khawsa an lo ni naw leiin, China hai ta ding chun mi thar an lo ni ta leiin chinlai mi thar tiin an lo ko a nih ti chu V. Lunghnema hin a lo ziek a. Hi thu hi V. Lunghnema ziek ti naw chu ziek dang hmu ding a um meu naw a nih. A lo ziekna zara hang sui pei chun a lo ni vieuin ei hang hriet bawk a nih. China rama ei lo lut kum le ni chu ieng kum khawm lo ni sien, China mihan mi thar an mi lo ti thei si chun, a rama pieng reng le a ram mi reng ei ni naw a nih ti chu a chieng a, khawlaia inthawkin amani chu lutna chu ei nei ngei a nih ti chu hriet theina hang um ta a, hang sui pei ding khawmin a sui pei thei dan ding kawng lampui a um ve pei a nih. A pahnina a dingin Khang. V. Lunghnema hril dan chun Khang ti hi China mihan an mi lo ko dan chi khat a ni nawk a. A san nia a hril dan chun China han Zofahai an run lai khan Zofahai lalpa chu Khangpa a ni leiin vawisun chen hin Kachin hnamhai chun Khangpa ti hi an mi lo la hriet dan a la ni zing a. An inrun hun laia a hmun chu hril chi naw sien khawm Zofahai lalpa hming Khangpa behsana an mi lo kona a ni awm a nih. Khangpa mipuihai amani, Khangpa hnamhai tina a ni el awm a nih. Chun a dawta dingin Lusei ti le Lusai ti hi hnam danghan an mi lo ko dan le an mi lo hriet dan a la ni zing a nih. Zofa, Zonauhai hi hnam danghan an mi la hriet lar em emna chu Lusei amani, Lusai amani ti hi a la ni zing a, vawisun chen hin. Chanchin sui mi historian hai chun Burma inthawka an hung insawn thlakin Burma rama cheng Kawl hnamhai le Vaihai chun Lusei ti hi an mi lo ko dan le an mi lo hriet dan khawm a ni awm e, tiin Pu V. L. Siema'n a lo ziek nghe nghe a nih. A ziek peina chun inhma lai hin Kawlzawla hin hnam 10 an um a. Hnam tum tum, hnam chi bing hran hranhai chun hnam hming bik an la nei naw leiin hnam khatna, hnam hnina tiin an lo inko el a ni awm a. A hnam 10-nahai chu khawthlang tieng panga an inpem thla a, Lusei tiin an lo ko a. Lusei ti chu Kawl ṭawng chun Lu ti chu hnam tina a ni a, Se ti chu 10 tina a nih. Hnam 10 ti anga an mi lo kona chu Luse tiin an mi lo ko a. Hun le nihai hang fe peiin Luse ti kha ni ta lovin Lusei tiin vawisun ni chen hin hriet lar a hung hlaw pha ta a nih. Hi hnam 10-hai hi ei Bible-a Israel hnam 10 inhmanghai tia a lo ziek kha ei lo ni thei dan ding pei khawm chu a lo um ta pei a nih ti chu ei hang hriet ding khawmin a ṭha awm e. Chun Lusai tia an mi hrietna pakhat um thei dinga an lang chu Lusei tia inthawk tho khan a ni awm a. Lusei ti kha an lam thiem naw leiin Lusai tiin an lo ko a ni awm e. Tuta ei chengna ram ei ti tak Mizorama cheng Zofahai hi a bik takin Mizoram hmarsak tieng panga khan Lusei ti hi an lo tam hle leiin an hun lai khawm khan Lusei lal kha an lo tam tak lei khan an inhmu rawn tak hnam lei khan an mi lo ko ve el ni thei ding khawmin an ring dan thu an ziek bawk a nih. Lusei amani, Lusai amani khawm lo ni sien la, einin ei hnam hming dinga ei phuok le, einin ei intina amani, ei inphuokna a ni naw a, hnam danghan an mi lo kona le an mi hriet dan mei mei chau lem a la ni zing a nih ti kha ei hang hriet dingin ei hang dit a nih. A dawt nawka dingin Kuki ti a nih. Chindwin le Chin Hills-a inthawka thlang an thlak lai khan, an insawn lai khan, ṭhenkhat chu Assam phai tieng dam an cheng a, Kipgen-in a ziek dan chun Kuki ti hming a hung suokna chu Zofa Zonauhai a bik takin Manipur, Tripura, NC Hills le Nagaland-a chenghai chun an nuom nawin an dit naw hle a. Hi thil lei khawm hin hnam indona khawm a lo um pha ta pei niin an lang a. Kuki ti khawm hi a hung suok theina san khawm hi East India Company British han India an awp lai khan eini tlangmi Zofahai hi an pawk phurtu ding le tirtawn ding angin an lo ṭhang a. Chu chu an kona a chun Kulihai, Kulihai an lo ti hlak a nih. Kuli ti chu vai ṭawng chun tirtawn amanih labour hai, maw pawk phurtuhai ang dam hi, helper ei tihai ang dam hi Kuli ei lo ti tlangpui a. Hun le ni fe peiin Kuki tiin hriet lar ei hung hlaw ta pei a nih ti chu ṭhenkhat hril dana inthawka ei hang hril sawng a nih. Vawisun chen hin Kuki ti hi India ram vai ram phai tieng pang lien lemhaiin an mi lo hril dar dan khawm a lo ni ve a nih. Hi hi Kuki ti hin a Hmar pa, a Lusei pa, a Ralte pa amanih, a Thado pa amanih tia an mi thlir bikna ni lovin, tlangmi ti hrim hrim hi Kuki ti hin an mi lo hriet dan kha a lo ni tawp reng a nih ti kha ei hang hril sa a nih. Chu khawm chu lo ni sien la, hi khawm hi maniin eini hin ei hnam hming dingin ei phuok a, ei hnam hming dinga ei inbuk khawm a ni naw a. Hnam danghan an mi lo ko dan le hnam danghaiin an mi lo hriet dan mei mei chau lem a la nih ti kha ei hang hriet dingin ei hang dit a nih. Chun V. Lunghnema ziek dan chun Bengali Raja chun kum 1777 April thla tarik 10-in Mizoram thlang tieng pang kha nei pek a nuom leiin kumpinu ei ti hlak East India Company aiawha Lord Warren Hastings a kuoma a zu hek a. A zuk hekna lei chun saphai chun Zofahai hi ei chanchin an hriet ṭanna chau lem a nih. An mi hrietna hmasak tak a nih tiin a ziek bawk a nih. Zofa hnamhai laia hnam pakhat Zomi amanih, Kuki khawm lo ni sien la, mihai mi kona vawng, mihai mi hriet dan vawng a lo ni ve a nih. Chun Chin tiin an mi hriet bawk a nih. Mangkhosat Kipgen-in a ziek dan chun Burma hai chun Chindwin River le Chin Hills besanin a hminga Chin amanih, Kian tiin an mi lo ko hlak a. V. Lunghnema chun Kawl hnamhai chun Sinlung khuo le tui miin an mi ring a. Chins tiin an mi lo ko ve ringawt a nih tiin a ziek bawk. Mangkhosat Kipgen ziek dan chun Burma hai chun Chins River le Chins Hill besanin a hminga Chins amanih, Khian tiin amanih an mi lo ko hlak a. V. Lunghnema chun Kawl hnamhai chun Sinlung khuo le tui mi le sa ni dingin an mi ring a, Chins tiin an mi lo ko ve ringawt a nih tiin a ziek bawk a. Hi khawm hi mihai mi hriet dan le mihai mi ko dan mei mei chau lem a la nih. British hun lai 1888 khan Zofa chun Myanmar, Burma, Hmar tlangdunga an cheng hlak a. Tuhin chu Myanmar ram huom sunga state pakhat a ni ta a. Chu hmuna chenghai chu Zofa deu vawng an ni a. Christian khawm 85.5% lai an um a nih. An khawpui pui deu deuhai, an khawpuihai hming chu Hakha, Falam, Thantlang, Tidim, Tonzang, Matupi, Mindat, Kanpetlet le Paletwa hai an nih. Zofa nauhai chengna ram hminga khawm chun Chins Hill tiin an lo inbuk ta a nih. A san chu Sinlung suokhai chengna tlang ram ti a ni lei a nih. Chun Mizo ti hi hnam danghan an mi lo ko dan le an mi lo hriet lar dan pakhat a ni bawk a nih. Mizo ti hi eini'n ei phuok a, hnam hming dinga ei inphuok khawm a ni bawk naw a. Midanghaiin an mi lo ko dan le an mi lo hriet dan mei mei chau lem a la ni a. Chun Mizo ti hi ei hmang ṭanna khawm a la sawt naw a. Ziek le tiem mi hung inchuktirtu saphai chun ei chengna ram hi tlang ram chu Zo ei ti hlak a nih ti an hriet a. Zo ti chu hills amanih, Highlander amanih a ni el a. Hills people tia an mi ko nan an lo hmang a. Hills people ti chu Mizo tiin an lo hmang zui ta pei a ni theina ding lai a um bawk a nih ti chu Pu Joy L K Pachuau khawm hin hi hi ring dan khawm hi a nih chu ama khawmin a ring dan a hung ziek bawk a nih. Kum 1898-a inthawk chau khan Mizo ti hi ei hmang ṭan a nih tiin a ziek bawk a nih. Chun C. Chhuanvawra lekhabu ziek dan chun Doctor Sangkima chun Mizo ti hi Mio amanih, Yoa a inthawka hung suok ni dingin a ring bawk a. Vietnam le Thailand vela cheng tlangmihai Mio, Ayo tia hnam hming put an la um a. Chuonghai chu vawisun chen hin hnam hming putin an la put zing le chun thuhmun niin a ring thu a hung ziek lang bawk a nih. B. Lalthangliena chun kum 1750 vela Samtlang tienga Zopuia Lallula an um a. Chu Zopui khuo hming chawia Mizo ti hi a lo pieng a nih ti thu a ring dan a ziek bawk a nih. Hieng thu hran hran mi i ziekhai chu ring thu deu vawnga ziek an ni a. Mizo ti hnam hming chawia ei nei hmasak tak chu Zosap missionary han ROB an mi hung siem peka inthawk khan a ni a. Ziek ngeia a um hmasak tak chu 1898-a Mizo le Vai chanchinbu ti hi Mizo zirtirbu ti hai dam kha an ni a. Chuonghai khawm chu Mizo tia a lekhabu mi lo buotsai pektuhai tho kha an nih ti chu ring a um lem a nih. Mizo le Vai ti khawm hi nina identity um sa khawm a ni naw a, phuok fawm an ni hmel a nih. Ei hril tak ang khan hnam dang han an mi lo ko dan lem an ni a. Vai hang ti khawm hi Bhai tia inthawka suok ni ngei dinga ring a ni a. Bhai ti chu B sound hmang ta loin hun fe pei khan V sound ei hmang tak lei khan Vaipa, Bhaipa, Bhai, Vai ti khan vawisun ni chen hin ei ṭawng ang elin ei lo hmang ve ta a nih ti chu ṭawng inthla sawng dan le ṭawng hang fe dan ei hriet thiem theina dingin ei hang hril a nih. British sipai han iengtin am an mi lo ti a, iengtin am an mi lo hriet dan ti a ni nawk a. India ram hi British rorelna hnuoia June tarik 28, 1858-a inthawk khan a lo um ta a. Zofahai khawm 1871-a inthawk khan an mi run, an mi bei ṭanin kum 1890-in Mizoram chu chuong hun lai chun Lusei ram an ti chu an la fai vawng ta a. British sipai le Mizo lalhai khawm khan vawi dawi lo an lo indo ta a, inremna khawm an lo siem bawk a ni kha. British sipaihai chun an mi hriet hmasak dan chun hnam ṭhenkhat Kuki amanih, Luseihai amanih ti khan an mi lo ko ve el hlak a. Kum 1826 khan Zofahan Assam ram an lo zuk run ta a. Chuong hun laia British ram awp Sylhet biel khawm an lo run ta bawk a. British sawrkar khawm khan sipaihai tirin vawi tam tak an lo indo hlak reng a nih. Kum 1868, 69 khan Zofahai khawm khan an pasalṭhahai ram mi anga umhai chun an ram huom sunga British sipai hung tla lut hai chu an lo do hlak a. An sipai hai san dinga hung inthawk ve sipai Colonel James Nuttall a ṭhuoiruoi sipai pawl khawm chu an lo do ta bawk. British sawrkar chun Mr. Acland, an hun laia Cachar Deputy Commissioner chu Major McDonald, Survey Department-a thawk le police hai le Zofa hai inremna thu rem dingin an fe a chu an beisei angin an hlawtling naw a nih. Kum 1870-71 inkar khawm khan ramri ram Assam hai le voi tam tak an lo inrun ta hlak a. January 23, 1871, Ainerkhal khuo an run a. Hi ni vek hin Alexandrapur thingpui huon le Kalichara thingpui huon khawm runin Alexander thingpui fe huon hotupa James Winchester chu an that a, a naunu Mary Winchester kum 6 mi chu an man bawk. Hi taka inthawk hin British hai chun Zo nau chengna ram chu lak phet tumin zan khawm inpui thei lo khawpin an invoi ta a. A hmaa ei hril tak ang khan kum 1890 chuong hun laia Lushai Hill ti chu hnein an awp bet ta a nih. Hi lekhabu hin British le ei indona tieng pang sui rak a tum naw a. British sipai hai khan an mi hang chenchil tak hnung khan tu ham a nih an mi lo ti a, iengtin am ei chanchin an lo hril hlak a ti hi sui suok le hang hril suok hi ei tum tak khawm a ni a. Ei hril tak ang khan Kuki amanih, Lusei amanih, an mi lo ko dan hlak le an mi lo hriet dan kha a ni hlak a. A san chu an lo do hmasak tam tak hai kha Kuki ei ti hai ang le Lusei ei ti hai ang dam kha an lo ni lei a nih. A hnam bing te te a an mi lo ko dan chu lo um sien khawm, an mi lo ko dana a lar sar tak le ziek hmu theia an maksan chu sui pei ei tumna a. British hai chu mi lekha thiem le mi var a khawm ei ngaiin an lo bengvar hmasak khawm, mi bengvar hmasa khawm an lo ni bawk reng a. Mi var hmasa khawm an ni bawk a, an thuziek an maksan, an mi fesan pek hai chu ringtlak tak ni dingin ei hang ngai tawp el a nih. Tu hai am ei ni reng a ti hi ei hang sui suok pei ding le ei hang hril pei ding a nih. Le, tu ṭuma ding chun kha chen kha lo ni ta sien la. Sei deu hang tiem khawm kha a ngaithlatu ta dingin thil nghawk um an chang thei leiin. A vel nawka dingin British sipai haiin an mi chenchil a, an mi awp bet hnung khan tu ham an mi ti a, ieng hnam am ei ni reng a, ei chanchin an lo hriet dan a nih ti kha ei hang tiem zawmna ding a ni a. Lo ngaithlatu hai po po kuoma lawmthu ei hang hril a, hang ngaithla pei dingin lunginsiet takin lo ngaichang pei ding khawmin in lunginsietna ei hang ngen sa bawk a nih. Ka lawm e.